Kadokave than sami ladak abang ke danger nai adim lo yo, mane ingting ping an tovar pu ana yo, mane charche pura. Ekdom ingting lun an yo. Sot bara. Lata piap pini yo. Ason lo, mane ini masa tap lote. Ahok pede methan. Yo lo yo, yo bu yo. Lasi di jongsi itum ining matha tap matha phru lo pulote, lason ni mon ta phere tap ulo yo. Alam abang ke. Lasi dak sami aphrang khotna pholo, ke phodim dolo dak lo yo. Ladak abang ke khotna phodim lo. Lasi ho pan aphrang sami khotna phodim lo, dak sami pura ingping pen jo. Hem pu kadung rain ta avepin lo ke. Mon sami isi sign belief nangpo, mane sign belief mane isi logic pen si matha nangpo, kaike sami. Jongsi logic pen mathalo pute everything sami yo. Mane isi imagination chot itum ining matha. Itum ining matha ajoine. Ya di. Lasi nangton sami mahang tame theklong thaipo, non ne paklangpo. Yo, kadokave sami, lasi non sami ne dambom, Arleng kardom halak long hedi. Lasi lalo. Jongsi nangtum nang phone chepatan lo, ma but sami ahokpet do. Yo. Lason lo, ining chematha bon bom lo pute hedi, mane. La-an si kaphere sami lit bompo. Lasi jongsi nangtum isi logic pen matha damlo, lahai sob ke just illusion chot pu. Laso proof sami ne scientist sami alu lang sami paklang. Lasi nangton sami, mane, phere lo, jongsi lason nang pini sami. Lasi isi spot abang ladak lo, ladak transformer hup an do yo. Lasi ladak abang ta phover dim lo nelitum he. Mo sami ne dam hai nuyat sami bibol lo. Lake isi itum just illusion chot itum ning matha tap hedi. Lasi isi lahai ke proof pamelo, itum psychological minded pen itum matha lote everything lahai ke ave pusi pulo. Lasi kadokave sami video le pangcheng thuna, dak ne video sami than lapo, lasi pini video la-an lo, kardom. Lasi non pensi nangchelar nangpo, ke non pensi nang mami kami nangchelar nangpo. Lahenlo nangthan. ऐसे कैसे हो सकता है? क्यों लोग इन चीजों में विश्वास कर बैठते हैं, जबकि रियलिटी में देखा जाए, इन एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस का 0.1% भी साइंटिफिक बेसिस नहीं है। कॉल करवाना हो, मैसेज करवाना हो, बात करना हो, इमीडिएट अपनी तरफ खींच के लाना हो, शादी के लिए राजी करवाना हो, विवाह करवाना हो। आनंद ने कहा था, ऐसे सारे विश्वास एक कमजोर दिमाग की निशानी है और आमतौर पर ऐसे लोगों को डॉक्टर के पास जाना चाहिए, लेकिन Si rahi along sami ko-ansi dak chemalai dam si itum lang nam sina. Aquarius pusi pulo, pini pen ke, mane English pen Aquarius ko 20 January pen 18 February an abang ke, mane ladak abang ke rahi sami isivet lo pusi pulo. Aquarius ahut abang ke 20 January pen 18 February atum amahang athek atum an abang ke isivet rahi lo pusi alangtum pupu lapen second number abang ke alangtum Pisces pusi pulo, ladak lang-ok hedi, ladak pen sami la 19 February, laso abang ke lang Pisces atum abang ke 19 February to March 20 an abang ke isivet pusi pulo. Si dak uncertainty mane mane atum abang ke di mane isi direct pupo, mane isi alangtum study pame kama, isi pini pensi alangtum tok mati di, ladak dak chinlap sami laso angbong si alangtum sami mane pupo ma paper along si toktok ni nang rahi ke lason tho, pini ke nang son phoji tho, ma nang damtang lason tho, sami penang sami pupo ajak atum mane just chimagine unpo, mane chokdetpo. Lasi just dak abang ke isi thekser amonit ma, thekser mane isi mind along pori thek atum sami monit an kepalu han di, lasonsi alangtum sami toktok. Lasi penang atum sami ladak abang ke porhi pu alangtum chibisas detpo, o ne ladak ne rahi along tokteng si lason son tho, lason son pu alangtum bisas sas di. Bonsami lahai ke sob mane full monit aphan palu, kepalu si pudam. Lasi sa science fiction ridam pulote lasonsi pudam. Uncertainty pen certainty si pulo. Lasi uncertainty mane ke di isi mane monit atum mane hope dodo mane di. Nang non dak kevai abang ke mane mesenpo, mane life along mesenpo thong ajatpo. Lason lo pulote di monit atum mane lason lo believe dam-opo, mane aning charongpo, monit aphan ke kero si aning chingsam mane di, mane nangphan mane kheno alam nangpu te nang la-an charjung tung-e det titi, lasi lason thaksi di, ladak sami isi monit atum abang ke certainty si do nangji pu mind dokok mati di, lasi laso ajoine si monit atum abang ke kero sami dopo ahut pen abang ke nang lason te poisa long-o tong ho, poisa long-oji tong ho, ajat tong ho pu. Sami alangphan isi mane hope kepado dolo monit atum life along, mane monit atum future along ke isi uncertainty, mane itum chechine, mane kopi do aphrang do-i ne ajat ne itum 100% chipun-e, scientific pen sami alangtum proof lo, mane itum future life along itum chipu vekthe, mane lason vek chipu ke. Bonsami ladak prediction ateng pen sami itum future along ateng sami dak tu pu erahi pu di, erahi along sami alangtum pu lason son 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 to. Lahai ke sob mane isi prediction pusi pulo. Lason prediction seme uncertainty si monit atum life along dokok tilo. La certainty ke believe damji ansi alangtum mane aning samjat pu mane asap kero system ke akimi alam, a future seme alangphan pulote mane di monit atum ekdom aning arong chet pu. Jo, lasi, laso ajoine si alangtum seme mane believe dun te monit atum seme. Lasi dak mai atum full nangne, full dun pikan lasi full nangne. Lasi monit atum kaike seme scientific chini nangji pu dak. Me India along seme Swami Vivekananda seme alang seme pulo dak seme alang seme pulo dak said that such belief were a signs of a weak, pulote, wins, and normally such people should see a doctor but they go to astrologer. Mane ke alangtum lason ke believe dun tap ma kabisas dun tap abang than aling ba batum puno ajat atum seme alangtum astrology seme alangtum kethan aling seme alangtum kabisas dun jo lahai ajoine pen pu seme mane monit atum isi mind weakness lo pusi pulo ladak Swami Vivekananda seme alang pu seme ladak seme pulo lason ke weakness lo doctor along kedam nangji adim pusi alangtum abang ke mane astrologer atum nangsi dam rong tin. Astrologer atum nangdamlo pulote dak abang prediction men than tap than pu pulo seme seme apran kedam atum seme do uri tilo. Lasi laso pusi isi weakness lo si jong son pulote alangtum abang ke mane doctor alongsi dam nangji mainly abang ke. Lasi lalo ladak seme than alang seme chini pame kasi alang seme kaningjelo dak. Swami Vivekananda seme sonsi ningjelo mati di lasi son thaksi penan seme itum Karbi Anglong seme so kesung abang ke do-olang ne thenong long. Mane ke atum son pini bhut alam than tong ho, ma kason tong ho, lason tong ho pi. Mane isi ajak atum abang ta ake meaning kethan nangji adim alongsi akhenu si than rong ti, a faida mina ali han ma poisa chepalong han si mane than rong ti. Technique abang dopik an mo seme ne kethan nang mate ding pen lo dak than nang mate kaprek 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 seme video seme ding pen lo si so video pading abang ne hala mic seme pali lang pen full setup kuri pa makeup si ne dak mane proper pen seme ne kaprek kaprek video seme ne full explanation seme seme kuri mo seme so alam tu than nang mate ding pen lo si so ding mane dopik an lang so a technique abang alangtum use pu seme cold reading, cold reading pu ta dolang, ladak amonit atum mind along sonsi mane cold reading pen kethan si mane predict ma seme atum seme non example lang mane paklangpo. Psychics to spiritualists to palm, just simply deluded and naive, or they're using a skill called cold reading. Dak theklonglo, mane kosonsi mane monit atum aphan mane kepalulu ma mane cold reading pen seme. Lasi monit atum lule seme di, laso kepalu bam bor-iji aphan si alangtum try try. Lasi ale cho-enji aphan di alangtum ingni chot pen anjat pen seme. Lasi monit atum aphan penan seme dak so astrology ajoine pen seme palu do lasi rahi sahi do lahai seme alangtum penan seme palu do. Lasi lahai abang isi scientific pen langnang pulote lahai ke just mane 0.1% anta ave. Laso adim along ke isi useless si mandetlo. Lasi nangtum seme non ne nangpu-an seme nangtum mane isi against do tahai ne han bon seme ma nangning ke-oi tame do tahai, mane ne han nangbisas si, ma nangbisas vek aphan kali ne dak scientific proof si pudam, lapen isi mane do-olang. Ne nangthan longle apot seme non tame nangthan dopik lang. Lasi non abang dak isi video ding-o pupo ajoine seme ne apor lan chelong-edetlo ajoine si dak abang me than nangmo-edetlo si non dak mic nanglelang ajat lang. Lasi sob lahai mane isi setup lap ansi mo seme pading botpo. Lasi pini avideo ma la-an helo. Hope nangtum understand ma bujipo, pini asap knowledge longpo pusi ning thelo. Lasi itum la-ansi kaprek kaprek video seme itum scientific pen seme chinine abang lapen next abang seme itum dak Wright Brothers punon lapen the two Wright Brothers lapen kaprek kaprek seme itum chethan nang scientist alam seme itum dopik lang kosonsi alangtum mane pini map seme. Lasi itum science itum do-an agroup seme non itum 9K seme lepo lapen itum kaike seme cheram lapen isi science group dolo pusi ning thelo Karbi Anglong ta lasi itum la-ansi chebor-ipon thunang, lasi mo kaprek video chetong thunang. Lasi pini video la-an helo, kardom.